Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Mau lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong. Udah gede masih nenek. Udah gede masih nenek. Mau lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong. Udah gede masih nenek. Udah gede masih nenek. Mau lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong. Udah gede masih nenek. Udah gede masih nenek. Mau lagi. Ya, kok habis? Bagi minum dong.